Ensemo yabamenyi korwa sekenyoro kia ria isoe yotoka se ward ya Gesusu ebunke ya Nyaribari Masaba besokire na kwemurunganiria egesunte kyabeira sayo asegeka yechikisato kubwatikana noko gwa kwemete yestima nabona nigo abamenya ubaganire company y'umurero ya Kenya Power kwene kyabuna yekirira sayo nakoba korera omuchando yo muri keito Josephat Amisi norbote rwa senchira yo bwagare Chinguru chumuliro bwestima ngati ya magani ayumwanya bantaganitie ligwikirania emirobelio yaye ya kiralituko bono egekagie chiwikisato abamenyi bekenyero kya Geteri ekikere imeye ward ya Gesusu imeye constituency ya Nyaribari Masaba nigo batigaire ime asegesunte kubwatekana nemete yestima iyo yaringe asensemeye kubunekana gwakeranse ibono yaireire egesunte kenyaleko bagekorokana ase ekenyorekyo niki angese tuchikale beti aitire ikabe bahati niki kabunda ikawa lakini ngende to Mr. Montonde ma eze generator ne to kuburie murentu bwati ti generator kanisa na to tumia umuchi yose piga around ira modoto iyo mpaka sikuru tumu ina irere yani murigo ya sikuru modoto iyo nare tubwate bakabagambi babwende busuke gente kwarole na bakonyera na bana chiskuru na bakosoma ruto iyo bandu na bachandegete no ni simiyekera yari kugwa abokora yacho guita abantu abangi sana none cyo mechi asibirange nabo cyari gukwa lakini gatoke party ngiya na muriro itukeri ndi arengo nonye nabo abamenyi abo nigo batabire okoboru gwechinguru cyestima senseme yo nigo bona irira sara kubwatikana no bonjoreri buri anene bogotumia chinguru cyestima gaiga se itundu bwate biashara biye binyonsi nore nase amagina senare tubwate asamagina uturagirwa estima ya chie kagenda kafura wona gotukumetinga nona magina iga kuba yande boigo nigo abamenya batebire bono nigo bale no bwoba anene gukia ase abana babo bali baguchikwyaligania gukikokora amatemu amanene kubwatekana noko gosererwa anene ekero bali inchira gukia ase chiskuru imanya itonya kwaiga abana ne bagondere gesunte nona abantu maete bagona kubagosanjira bono tuchwakerio kinaki ngaigo Kenya Power ya chite kango bono ya tokonyire erinde tona na ke abana baitu bagokore kwe amatemu aikire igoro twakorete bo banga abana birobo erinde bagenda chumatata amatemu bono bagotokonya kugosunjira iga erinde togosi na ende bagenda gokore kwe ne batwaru gwaba erinde kenyoro gyeito gechigotigara magega ingo tokona ki omwesimi gotokonya Tono nigo babolirie company ya Kenya Power and Lighting anena soro sagia ruakisi enyale kobage koira egetambukira so bwango na kwene kebuna estime yo yanyale kobage koira na asekera okebwenerete turara kende udatiga baite bakamnya kabagaikaga igekere agwete kegima kera ba minyoka njetima etingange bakwanete bakagenda bono koruerio mbana goche bono lende twale kobolinga ekemwatagete mwale gokwana lende ya yangu moto korogere estima mbigere ligaiga omwanchwa omurigire begetaseni Ndizi television nechuwa ya chestima echuchire anene obogatakati bwa ekegita gegosoa ase ekanisa ono nigo abamenyi bekenyoreke kialisoe yegotoka ime ward ya Gesusu ime constituency ya Nyaribari chache basabire anene company ya Kenya Power nyale kobage gwesokia na kwene kenga nyale kobage koirania anene chinguru chumuliro ase ensemo eye ase obokoreri bwabo bwakiralituko ko reporteri getaseni Ndizi TV kurwe ward ya Gesusu ime constituency ya Nyaribari Masaba ime county ya Kisii eliterane Josephat Amesi.